mayam punamak ngasi amuk khangminarasi laiwa tinwagi aruba tangka matangsing amailon gi manung chanba ahanba maktada maitai yekcha mayam khwai pumnamak pu aina aigi YouTube channel asida taramna oksari mayambu kanglaicha mayamna aigi YouTube channel asibu like share amasung subscribe tawbiduna aibu thauna hapibagi damak maitai kanglaicha mayambu aina hanna thagatsari maitai aikoigi ipa ipu oja guru singna thambiramba kaya si mangkidanaba hotnaba tangai phade kanglai maitai aikoigi pari purigi oiba amasung amailongi oiba kaya si malemda leiriba maitai kanglaicha khudingmak khangminnasi haiduna aina oja guru singdagi khangjarakpa kayabu tasinjaduna mayamgi mafamda khara thamjage aina yamna khangi haijabagi wafamdi nachade aigi pandamdi maitai kanglaicha aikoigi ipa ipu oja guru maichau mainau kayana tungi charol surol singi damak thambiramba kayasi mangkidanaba khak pandam thamduna mayamgi mafamda aina thamjabani aina mayamgi mafamda thamjariba kaya asida soikiba lankiba wahai karal chakhiba kaya yaurabasu mayamna maitai macha kanglaicha amani khanbiraga ngakpiyu haina mayamgi mafamda aina hanna khurumjari adudi khangminarasi lairon tilongi matangda chak thongbada mina yeknabana thamai sanba kari haina kokani haiba matang tangkakto laiwadi hung sahi ya chanapamdi asigi laiwa asi chak thongbada mina thamai duna chak yensang saudaba koknaba laiwani chak thongbada sijinnariba khabaida asigi laiwa asi ahumlak solaga otlabadi mina thamairamba adu kokpane natraga thariba singdu mayumdu maning mamang onthoklaga laiwa si hairaga mai thau thamaiba kokpane amuk khangminasi migi posem changdanabagi matang tangkaksu laiwadi hai minam thi sanam thi mi manu sa manu phat haitharo chanapamdi asigi laiwa asi chaba thakpada migi posem migi mihorang yauramba kayadu changdanaba ngakthoknaba laiwani mina pirakpa potta pirakpa chana thaknaba acha athaki pot khudingmakta asigi laiwa asi ahumlak sondoklaga chaba thakpa tarabadi posem amata changba ngamde yamna kanabane amuk khangminarasi yeknaba amasung hakchang ngakthoknanaba pambai laiwadi hung yeka chatpa nang oida ma thakta sorarel khada thongarel yeka lakpana nang napu oida lakpana ma napu thakta lakpana sorarel napu khada lakpana thongarel napu loinana he itau ibungo ibanidi maiga onsinnaduna imagi pibuk nungda laisi imana pantoibigi sattam oiduna thangsang paiduna mangda chatpiyu chanapamdi asigi laiwa kanglol asi yeknaba pumnamak ngakthoknaba laiwa kanglon arubani yumdagi lam lapna chathokpa amam athengda chathokpa sa lal chatpada asigi laiwa kanglol asi solaga sanaraga chatluwa yeknaba pumba changba ngamde yeknabana lakchaba ngamde mi lai tilna chingba amata changba ngamde arubane amuk khangminasi nunggi thongrol mapal thingnanaba amailon sing lambida khongdariba mayamgidama laiwadi kling ding sling so hang so chanapamdi asigi laiwa kanglol asi taipang hakchang nunggi aruba thongrol mapal asi thingnabane asigi laiwa asi
sola solaga wakalna taipang hakchangi nungi thongrol mapal thingadabani nungi thongrol mapal asi thingjillabadi migi pochem thaurang amata changba ngamde amuk khanginarasi nungi thongrol mapal thinglambadu hangnanaba kari haina hangani haiba kayadu laiwadi hang swa hang sanapamdi asigi laiwa kanglol asi taipangi nungi thongrol mapal thinglambadu hangdoknaba laiwani taipangi nungi thongrol mapal asi matang matamgi matung inna londaba yadaduna lonba tarabadi amuk nungi thongrol mapal asi hangdoktaba yade haunade asigi laiwa asi sola solaga taipangi nungi thongrol mapal sololambadu wakalna hangdoko arubane khango tarai tarai ba natte akuppa maroldi tumlamdaida taipangi nungi thongrol mapal lolu aduga amuk yahaurakada thongrol mapal hangu aduga amaiba amaibi singna miga mahai kapnaba matamdadi ayuk numidang khakana matam matam aduda thong amuk thingani thong amuk hangani asumna sanagadabane posem khangnaba unaba tangkaksu amuk khangminarasi laiwadi ahanbada hong phu ayeng ku ani suba laiwana leng sum ho huk huk sanapamdi asigi laiwa kanglol asi mina acha athakki pota posem taurakpadu khangnaba amasung unaba laiwani mina pirakpa potu pairaga asigi laiwa asi ahumlak sola solaga sona kamu aduga munna yengu mina posem tauba khangba ngambani hapchimba potsu ubani posem thaurangdu chambane miduda hankhibane amuk khanginarasi hikab yakap changlaktanabagi thauram sintha kaya laiwadi hung thakta laiba lai nura tare khada laiba lai pung thau tare nongthang laima tare yakham loi mapal nakhoina suba khuchu thangdi gurugi thang khobom bane thakki taret maksu katharo khagi taret maksu yankhat lao phuding khambi lainobi karen nungda changlai thanggi pukak thangna kaklabane ngrang ngrang sanapamdi asigi laiwa kanglol asi yengba ngamdaba kanagumba mioi amana aikhoida posemba thaurangba hikab ekap taurakpa hikab ekap kaplakpa adu yumda changba ngamdanabani wacheta iraga uyanda haplaga laiwa asi ahumlak solaga laihorana makhum khummo utangna utong amasu yungo mina posem hikab ekap tharakpa kaplakpa pumnamak manungda changgani imungda changba ngamoya safu adu thambadi sandang khada thamgadabani haiba khangbiyo asigumnaba lura luraba laiwa tinwa kaya asi sijinabada hekta tarai taraina tawbiganu laiwa tinwa kaya asi sendal lambida sijinabiganu mapu mahaki chaibi chaitheng lakpa yabagi akiba laigani matam pumnamakta asida aina hapchariba kaya asi sendal lambida sijinanabagi nate mateng amasung laiwa tinwa kaya si mangkidanaba khaktani tungi punsida lakadaba charol surol phawba leihounaba haiba pandam thamduna aduga maitai aikhoigi saktam malem singma thungna saktakpa maitai kanglaicha aikhoigi su karisu awatpa leite migi lainingda saidang lubagi maram leite haiba khanghannaba mayamgi mafamda puthokchabani phongdokchabani amuk khanginarasi asok apan nangdanaba selam sintha kaya laiwadi nongsabana mangda mathangda ipana mathangda imana aidi imagi pibuk nungda tha nipalgi lairibani mai kauba lai na
oiga yekkada chaktuna chatlabane he malem leichilenbi ima gi tibuk nungda leiribani malem leichilenbi imabu aina khurumjari chanaphamdi asigi laiwa kanglol asi achok apan nangdanaba mina lakchaba ngamdanaba laiwa kangloni yumdagi lamlapna chathokpada asigi laiwa wahe asi hairaga malem leichilenbi imabu khurumjaduna khutning thauna laipak taret lakkatlaga thabak chathoklabadi lamakta achok apan nangde minasu lakchaba ngamde lainasu tinnasu lakchaba ngamde ya amuk khangminarasi anaba asi nariba miyoi asi sigani amasung siroi haibagi changin kayado laiwadi Kuhing sang chandrembi atombi pere hak kawe laining thau nangna nanai matang asida anabagi mingdu haibiyu nanai gi nungsit marol amata pinabiyu ha ni chanaphamdi asigi laiwa kanglolasi anabana kalaklaba haibadi anabana phamda taduna kanna naraklaba matamda anaba adu sigani sikiroi haiba khangdoknanaba laiwani laining thau sanamahi laimangda khoiru thaumai ama thalaga asigi laiwa wahei asi haiduna khoiru thaumai mayada anaba adugi lawai lempuni khallaga sona kamu aduga mi amabu manakongna anabagi khoidauda tahallu pukki oithangba nakanda nungsit kumlabadi anaba adu sigani yet thangbaromda nungsit kumlabadi sikiroi cheksinna tahangadabani aduga amaiba dunasu thamoi sengna khurumduna haijagadabani bochangdi hairuk tanga ama pana tanga ama tulasi mana natraga maton ahum khoiru thaumai ama akatsel ama yauna laining thau sanamahida katlaga khurumjaraga yengu khangba ngamgani ye soiphadaba wane amuk khangminarasi angang layok kilokpa phananabagi matangda laiwadi pakhangba nangdi namingdi numit kawe numit nangdi namingdi lairak sathauba khongba lanthakba kawe lang kairabane khang chanaphamdi asigi laiwa kanglolasi angang layokpa phanaba laiwa kangloni asigi laiwa asi layokpa angangdi mamitta ahumlak hanna solaga sona kamu angang layokpa phabane hanbane amuk khangminarasi taipangi nunggi oiba phambi phanaba kanglon laiwadi he naubi tanaubi layol lang sinaubi kumgi matam yaurakle tingkhatlo murugi yathangni sanaphamdi asigi laiwa kanglolasi yamna kanaba taipangi phambi phagatnaba laiwa kanglolni ayuk numitna chingkhai hulakpa thoklakpa matamda napida taba likla adu lauraga asigi laiwa asi ahumlak sollaga leu aduga khagi hachangda nankhatlu yel chongbane phambi phagatpane yamna arubane khangbiyo mayamna asigumba khangbada yamna kanaraba maitai aikhoigi puwarigi oiba amailongi oiba khangbada yamna kanaraba atai chu puwari oiba liklam likun mayam ama leiri atai makha patharakpa puwarigi oiba khangbada yamna kanaraba kayadi aigi mathangi video blog ta oina mayam khangminarasi mayamna aigi blog asi like amasung share tawbiyu hayun si daba mapu hong kulu si daba